yanda sihlalani phansi ke sanhlani phansi yowethu niyayazi apha kule yami class basi addressa i-chapters nge-chapters ezi-different ne. I'm sure ninothusile bana kule module siye sakavarisha i-chapter yemadlanga commission, sakavarisha i-chapter ye-ad hoc committee, but ndisame kancinci kweli cala le-ad hoc committee bantase. I-reason yoba ndithi ndisame kancinci is because into ke mna xa ndingayi-understand andifuna ufika apha ndivule ikhamera ndinixelele into endingayi-understandiyo. Khange ndi-understande bana why kubizwe i-deputy ministers zombini. Eva ndifile ngathi ndiwastelwe ixesha. Kwaphinda ke ngoku kwabizwa nelento ntoni lento ngubani lo mfomane unelizwe incinci litswinayo kubani the current acting minister of police naye khange ndi-understand ba ubizelwe ntoni, because kwi-ad hoc committee into efanele ngabe iya-addresswa zii-allegations ezenziwe nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi against the minister Senzo Mchunu and uGeneral Sibiya. Zezo allegations ezofanele basengabe siyazi-addressa kula committee. You understand? So I feel like apha kule page yam akho nto sizayigayina ngoba ndiphinde laa nto yenziwa phaa. Like I feel like they are playing a political game and ke ngoku kudlalwa lo mbukini kati kwathini and ke mna kanti yo-politician. So andiyingenanga yonke laa nto. Imadlanga commission, sorry, i-ad hoc committee ndizayikhavarisha xa kukho umntu ozasicacisela ba ithini kanye le nto size ngayo, which is i-allegations zikaNhlanhla Mkhwanazi. So sisamile kancinci ke bantase kwelaa cala. Ndiyayazi kukho ii-rumors zoba bazawubiza uKhethi Mahlala kwathini mabambize, but okwangoku sisamile sisajongene neli cala lisa-addressa le nto sifuna uyazi. And then ke ngoku enye into yesibini bantase, I've been seeing a lot of comments abantu bebuza bana okay Mindy siyayazi ngoku le information, so what are we doing about it ne. Into enzekayo bantase kukho i-national shutdown that is going to happen nge-17 zikaNovember ne. I-17 zikaNovember ke ngoku zingumvulo, and I am 100% sure ba kukho abantu abazathi bazabe bephangele, abanye bazawuthi like abantu bazabe bephangele basically okanye bazabe bephangela, so kuzaba yikho loo nto. So ndifuna ke ngoku uthetha nani bantase ke ngoku thina bantu singekho employed, thina bantu bamurwa i-unemployment okanye thina bantu ba-self-employed because of imeko. Ndicela bantase ngeza 17 zikaNovember sibe yinhliziyo yale country, sihambe phambili ukudriver le nto izabe isenzeka nge-17 zikaNovember. Sisapotaneni senze loo nto, whether we like it or not. I-reality is that abantu kuzafuneka bephangele, abantu bane-bosses ezingekho right, umntu uzawufuna ukhola off sick emsebenzini okanye whatever, i-warning okanye agxothwe okanye whatever the case is, and asifuni ke loo nto. Already sifacene ne-crisis ye-unemployment, so asifuni abantu babe unemployed because of le nto iza kwenzeka ngomvulo. You understand? But le nto iza kwenzeka ngomvulo guys ifuneka yenzekile because i-shutdown yona siyayifuna. So ungubani ngu-Amani, I'll take her kule video, is doing a national shutdown. The first thing that they want to address is indon 7 rand to $1 ne, irand yethu to $1 suppose by 7 rand. And yilandele ke bantase mhlawumbi I'm going to take time and do some research on it and bona bakwenzeka ntoni so that ndizonicacisela. But basically irand yethu ufanele ba yi-7 rand to $1, not le 17 rand sikuyo ngoku. Yeah, understand? So eyesibini yilento yezi corrupt politicians bana zizawubanjwa nini, sifuna ubona i-J50. I-J50 bantase sizifuna apha. I understand? So ke ngoku bantase sikuloo nto. So what I'm trying to say here, let's support le nto yenzekayo. If it happens wathi usiya emsebenzini uqonda uba awuzukwazi uyi-attenda le national shutdown, you have to be at work. But if it happens bana wathi usiya emsebenzini wabona abantu, wabona oMindy bephithizela benxibile bana ya national shutdown kwathini, wena betha ihuta yemoto yakho uvula ifestire uchukhwelo, ndifuna lo uzabe semva kuloo moto leyo aqala igwijo. Understand le nto ndithethayo, aqala igwijo. So ndifuna wonke umntu, whether uzabe usemsebenzini okanye uzabe usiya emsebenzini okanye unemployed okanye u-self-employed, loo nto uyiyo okanye usi-student,
Lonto uyiyo bantase ndifuna guys niphakame ngobuninzi benu, especially if uzabu free nge-17 zika November. Sicela ibe nguwe inhliziyo yale country. Wena uzabu free, ndithetha nawe ke ngoku. Not in a way yobana awunanto kwenza bantase, ningandithathe wrong. In a way yobana sicingela abaphangelayo baza kuzafuneka bephangela bana choice. Yabo, but if usikhona thina sizawukwazi uyenza lento, masiyenzeni bantase. Masiyenzeni, masiposteni, masibe out there in the streets. Masivihuta bantase, masivihuta onempempe akhalisa impempe, ona into lamboko, ona lamboko akhalisa lamboko. Like guys, makube busy ngeza 17. But ndizanixelela more information. I also don't know a lot about the national shutdown, but I do know that she did say bana kukho coordinators za each province that we need to reach out to. So if you guys are interested, I can find out more and then sibone basenza njani, yabo. And then siyenzeni malento guys, siyenzeni nje kukho Hector Peterson abathi kusithiwa kuyabhalwa pha get etran athi naligujolo sitsho baphuma eklasini. So masibeni ngabantu abanjalo bantase, masibeni ngabantu abanjalo, masibeni ngabantu abafundayo uthatha action, masibeni ngabantu singasonge izandla sithi sabona bazawuphelela phi ababapostayo ku social media. That's not fair. You are not being a responsible South African citizen. You are not, okay, man, law-abiding citizen, but you are not a responsible citizen. So, contributor, noba ucontribute kanjani. Noba ucontribute ngo-reposta le post yam, okanye iposta apho iposta khona on your socials, but let's do the right thing. So, ndizawuteka ugirl that's running the entire thing, and then nihambe ke nina ku page yakhe niyochekisha nani ba, but nam ndizawuzama research baniyafuna. You understand? But yeah guys, love you lots kesana, but we can't be talking about corrupt politicians or corrupt government and not do anything about it, because nam xa ndiyibalisa sometimes I'm just like siphina up. And I think it's not politically driven lento yale national shutdown, and I hope it's not. Andifuni ilidwe a certain political party, but sizawubona bantase, like I said, let me do more research sibone basenza njani. Nitsho bani ayisupporta yonke lento okanye siyeke yabo, but andizuyiyeka personally because it troubles me.